Tamanlinga sa asigun el Regional Director del Police Regional Office 9, Chief Superintendent Billy Beltran, con el presencia del grupo del ISIS quien ahora taman junto con el mga rebelde grupo Alina Lanao del Sur este mga tiempo. Este el su revelación después que the huésped de honor del Dayton Teleradio en aga hablando que hasta aquí na Zamboanga taman monitor sila el mga posible recruitment por medio de internet. No less than the president is already telling us to prepare for this kwan. If now is the first time na nakikita natin sa media our planes being used operationally laban dito sa kwan, sa problem na ito with Maute doon sa Lanao area. Diyan también asigunya pa naman monitor al PNP que recruitment na mga coastal barangays del ciudad que debe sanggaya el mga otoridad na mas temprano tiempo na ayuda también del informasyon del mga barrio oficiales. It's we have reports about attempts ng mga certain people, unidentified individual na nagre-recruit sa ating coastal areas. Un sistema na kasigun el necesita el PNP para sangga con el posible entrada de estos mga terrorista grupo na Zamboanga Peninsula. Y amo el early detection para pwede kanil sangga y aresta antes pa entra na ciudad de Zamboanga, igual con el cosa sila ta pwede ase ng mga Abu Sayyaf. Asigun también con el Joint Task Group Zamboanga Commander Colonel Juvie Max Uy, un security stability operation el taase sila para evita el spillover del guerra del militar contra el Caliphate o el grupo del ISIS Alina Lanao del Sur este tiempo. Albert Luna, Dateline Zamboanga.